successful wngnai hai ma tong? Ang kha khlaio success wngnai, tamoni bagwi hinba jaga jaga o no chwng success khai tongo. Chwng mo hai kheno success khainai sema, tamoni bagwi hinba chwng official time no chwng bisi naharjago. Chwng morning simi achukna tongphano morning simi achukya. Chwng official time no chwng naharnani salaijak. Chini mo chwng executive body achuklai phano chwng mo hai khe salaijak. Tam sikang se bari hai khe romwi tlangjak, ulo khe chwng maya wngwi thanai. Moni bagwino chwng omo hai khe official time o phaine chwng twrwk twrwk. Chini plan, chaita plan tongo, chwng saya tabuk media o. Chwng mo hai khe plan ma khaio, jemon chwng bwtwi khe chwng tini sapung success khaiman, omo nai chwng plan khaino chwng nokhorjak already. Nini sinimung? Ani sinimung kai Pintu Debbarma, Vice President, Central Executive Committee. Hambai dara. Hingke norok nugwi mankha na oro kwbangma horo mwchwngjak tyre sogwi belai kheno ang tunglok tunglok tongkha oro bachamani. Hingke obo hai kwbangma Tiprasa sikla rok oro Kokborok kokthaino Roman script bai hamjago hwnwi bongni sanmung, obono Kokborok kokthaino Roman script jeswk phano rwdi, abo hai bongni sanmung. Norok nugwi tongna Mwkhang TV bisi chwng chini TSF ni Vice President chini dara Pintuni khuktwi chwng khwnai mankha, tamoni bagwi Tiprasarokni bagwi Roman script nangkuk, haini bagwi oro borok TSF ni phasingtwi borok oro lama kuthum laijak je bongni sanmungno demand khaiwi. Hingke norok nugwi tongna Mwkhang TV bisi srai srai khai norok naitongdi Mwkhang TV. Norok nugwi tongna ayango SDPO tamo saka, rosri saka, hingke tamo saka chwng tabuk saimaya kho. Ayango SDPO je tini oroni TSF ni ojama bai kok salai tonglaio. Hingke norok nugwi tongna tabuk Mwkhang TV ni bisingtwi srai srai mangpili o, tabuk thik oro Agulini simi Khowai thangmani Hejamara Khowai Chomoni o, oro kwbangma Tiprasa sikla rok kuthum laijak Kokborok kokno Roman script bai sina sanmung twiwi. Phiya ba tinini sanmung omo TSF ni simi ya, obo hasteni joto Kokborok kokno sanai Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwino hasteni kwbangma lukurok, kwbangma okra chakra no khobwi chwrairokbo belai kha khamjagwi eba kha omono tini o sanmungno twi borok tong kha phurjagwi tini oro omo hai khlaiwi borok tini tamo wngkha saimanya borok bwskango agugwi tonglaikhe bwskango siya tamoni bagwi. Hingke norok nugwi mankha na Mwkhang TV ni bisingtwi srai srai mangpili o borok tang salai ayang thalaikha, tabuk oro borok je oro borok kasui tonglaimani oro kwrwi kha, borok tabuk alada jaga o tang jani thalaikha siya, chwng chaitongnai tamo bagwi borok omo hai khe jaga swlai nangkha. Chwng bwskango thangwi chaitongnai. Tabuk phiya ba oro kha hor jwlai jwlai tabuk tongwi tongo belai kheno, gana thangkhe hop hop tabuk oko lamani jora o norok nugwi mankha na oro gari tyre sokjak oro kwbangma police CRPF bo kuthum laijak tini o TSF ni je haste muthupjak tongmano borok bo oro palon khlaiwi eba abono nornani bagwi borok saichung laijak bongni je phan tongsak. Phiya ba Tiprasa siklarok kwbangma thaio no kwbangma jagao no omono chajagwi ba hamjagwi kwbangma school, college bebak no muthupjak tongkha tinini o salo. Tabukbo saimanya kho bwswk jora tei TSF ni sanmung successful wngno norok nugwi manai pai sarik jora, eko Mwkhang TV ni mangpili ni phaisingtwi. Main, TSF ni main mullo demand, ekdom kwcham demand. Hingke norok nugwi tongna oro kwbangma police rok bo tongo, TSF eko CRPF tongo, Tripura police tongo, TSR tongo, joto miliwi borok oro phaijak. Hingke tamo bagwi borok thai swlai laikha, mungsa siya. Chwng chaitongnai tamo bagwi omo hai khe lama swlai laikha. Tamo khe chwng siya hari naisingni bwskango tamo wngkha. Camera man o koina bwskango agunani bagwi hari. TSF ni hor jwlai! TSF ni hor jwlai! We want Roman script! We want Roman script! We want Roman script! We want TSF ni hor jwlai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Chwng sano Roman script! Roman script, Roman script! Chwng sano Roman script! Roman script, Roman script! Chwngno Roman script ya sak chwng choba khainai! Khainai, khainai! Chwngno Roman script ya sak chwng choba khlainai! Khlainai, khlainai! Chwngno Roman script ya sak chwng choba khlainai! Khlainai, khlainai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hor jwlai! Kokborok bhasha khe niye rajniti khelai cholbe na! Cholbe na, cholbe na! We want Roman script! Roman script, Roman script! We want Roman script! Roman script, Roman script! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live! TSF ni hor jwlai! TSF! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Chini manthaino sana bagwi chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! চলবে না, চলবে না। TSF! Long live! TSF! Long live! TSF ni hor jwlai! TSF ni hor jwlai! TSF ni hor jwlai! Chini manthai marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Chwng nango Roman script! Roman script, Roman script! Chwng sano Roman script! Roman script, Roman script! TSF long live! Long live, long live! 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 Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! TSF! Long live! Borok dopha! Long live! TSF! আপনি কি আমাকে দিবেন না কেন? আপনি বাংলা ভাষা বাংলাতে আপনি লিখতে পারবেন, আমরা রোমান স্ক্রিপ্ট, আমরা ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে আমরা লিখবো। Who are you? Even মানিক সাহাজিকে আমি বলতে চাই, you are the Chief Minister of Tripura. আমাদের, আপনি দেখছেন তো, আমাদের যে ইউপিএসসি এবং আইপিএস এবং আইএএস যে ক্যাডারগুলো কেন বার হচ্ছে না? হ্যাঁ, অনেকে মেধাবী স্টুডেন্ট ছিল আমাদের এখানে, কিন্তু রিজিওনাল ল্যাঙ্গুয়েজ যখন আমাদের ইউপিএসসি এক্সাম যখন বসতে যায়, তিপ্রাসাদের কিন্তু একটু প্রবলেম আছে। ম্যাক্সিমাম তিপ্রাসা এখন ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে, শিলংয়ে গিয়ে, কেউ গুয়াহাটি গিয়ে পড়াশোনা করে। ওরা যদি বাংলা ভাষা ওরা লিখতে জানে না, ওরা তো ইংলিশ মিডিয়াম পড়ছে। ইউপিএসসি তে আমরা যখন এক্সাম দিতে যাই, তখন কিন্তু ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজে, রোমান স্ক্রিপ্টে কিন্তু আমরা বাংলাতে লেখতে লাগে। আজকের এই আন্দোলন কতটা পর্যন্ত চলবে? আন্দোলন তো যে TSF student organisation, আমরা just moral support করতে আসছি এজ এ তিপ্রাসা হিসাবে। ওরা তো 12 ঘন্টা স্ট্রাইক বলছে, 12 ঘন্টা স্ট্রাইক। বিশ্রামগঞ্জের কোন জায়গাতে এটা? এটা হচ্ছে আপনার মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য স্ট্যাচুর সামনে। বিশ্রামগঞ্জে আর কোন জায়গাতে হচ্ছে? আচ্ছা, হচ্ছে দেওয়ান বাজার শুনছি এখন আমি, I am not confirm. You can ask the TSF organizing secretary. Thank you very much. 70 years nasikha. Haphano se chwng maya. Hingke chwng 15 minutes bai chwng tangwi bachanai ba, chwng bachai maya. আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট জয়, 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 জয়। ত্রিপুরা government go, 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 go. Manik Saha হায়, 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 হায়। Ama government thani appeal wngnai, norok ba khainai sa kanta tini tei o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? Nai, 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 nai. Chini manthai bairok na. Nai, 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 nai. Ekta choba choli na. Nai, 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 nai. Kokborok bhasha niye rajniti khela cholbe na. Cholbe na, cholbe na. Kokborok bhasha niye rajniti khela cholbe na. Cholbe na, cholbe na. Sorry, sir, we can't move from here. We want Roman script for Kokborok. That's it. Yes, sir. Yes, sir. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No. You can send your students. We understand your demand. While you demand, we will convey the message to the government. So, my Please, oro. Oro road block khaimani hino, omo kaisa complaint chini thanai no naigwi so. Please try to understand. Pura student, please try to understand. Norok National Highway, State Highway no block khaima bai norokni dabi haikhe de ba. Oro emergency ni onek jon borok tongo thangnai. Borok bo teibo norok sama nainai. Officer tongo, DCM tongo, additional SDM tongo, borokno nwng rimano. You can talk to them physically, face to face. You can place your memorandum, please. We are offering our memorandum to the state government. The government You can talk to them physically. Norokni please, norokni demand no please khai mano. In written. Sama tarmai. Tamoni hinkhe state highway, national highway oro kasui maya. Oro onek jon tongo je nini emergency purpose ni bagwi o lama no use khlaio. Sir, sir, chwng ambulance no kasuya. Chwng ambulance no kasuya. Nogo ambulance sogwiya. Emergency case ta chwng rohornai. Chwng nugwi tong ble, chwng nugwi tong. Emergency case ta rohornai. Chwng nugwi no rohornai. Hakhe chwng tabuk rohorwi maya. Chini ma bai chwng maya. Chwng tangwi tongnai. Norokni dabi, norok. Na, kisa, norok trace khaina bagwi no already oro administration ni officers tongo. You can place your memorandum here, please. Amo Bangla bai question khainai, nwng bai nwng joto nwng English bai answer khaimano, nwng Bangla bai answer khaimano. Phiya ba question hinkhe Bangla bai tongnai, amo joto ni ya, amo bai chwng amo gosimaya, chwng amo gosimaya. No, no, norok no gosidi hwnwi saya. Norokni je dabi no, norokni demand no, you can place. Belai kheno hambai, tei ang khe amra Bisramganj Asapara Chomoni, TSF এবং আমাদের তিপ্রাসা মরাল সাপোর্টে আমরা আজকে রোমান স্ক্রিপ্টটা নিয়ে আমরা এখানে, দাবিটা নিয়ে আমরা এখানে একটা গ্যাদারিং করছি, 12 ঘন্টা strike. So we just come to moral support as a Tipra Motha. We are not solely support, we are moral support. This is organized by the TSF, Tripura Student Federation. আমাদের যে রোমান স্ক্রিপ্ট, মানে ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য আমরা যে দাবিগুলা আজকের থেকে না, প্রায় 50-60 বছর আগে আমরা দাবি ছিল, কিন্তু এটা গভর্নমেন্ট, অনেকটি গভর্নমেন্ট এসে গেছে এবং গভর্নমেন্ট আসে এবং যায়, কিন্তু কোনো গভর্নমেন্ট আমাদের দাবিটা, আমাদের সেই রোমান স্ক্রিপ্টে যে আমাদের ভাষাটা লেখার, এটা কিন্তু আমাদেরকে দেওয়া হয়নি সেই অধিকারটা। এটা টোটালি, এটা ফুললি আমরা এই গণতান্ত্রিক আন্দোলন। This is not going on any violence, কোনো ভায়োলেন্স নাই। এটা হচ্ছে আমাদের দাবি, আমাদের অধিকার। গণতন্ত্র দেশে, যে ডেমোক্রেটিক বা ডেমোক্রেসি কান্ট্রিতে এটা আমাদের অধিকার, তিপ্রাসাদের অধিকার। আমাদের যে ভাষা কোন স্ক্রিপ্ট দিয়ে লিখবে, এটা কেউ বলতে পারবে না। Even Manik Saha, even Narendra Modi, no one can say which script we will write our language. কেউ বলতে পারবে না। আমাদের যে ভাষাগুলা লিখতে গেলে খুব সহজে আমরা লিখতে পারি, এটা হচ্ছে আমাদের Roman script. So we demand the Roman script. ইতিমধ্যে অতি সত্বর মানে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের যে গভর্নমেন্ট, আইপিএফটি এবং বিজেপি গভর্নমেন্টকে আমি দৃষ্টিভঙ্গি করে বলছি, আপনারা ইমিডিয়েটলি আমাদের যে ভাষাটা লেখার জন্য রোমান স্ক্রিপ্টটা চালু করুক, তার জন্য আজকে আমাদের সেই স্ট্রাইক। 70 years nasikha. Haphano se chwng maya. Hingke chwng 15 minutes bai chwng tangwi bachanai ba, chwng bachai maya. Roman script bai swinani amo government thani khe appeal wngnai, norok ba khaiwi nai sahor kanta simi chwng o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট জয়, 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 জয়। ত্রিপুরা government go, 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 go। মানিক সাহা হায়, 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 হায়। Administration level tongo, civil administration officers tongo, you can place your demand out there. Abo norok tabuk o highway ni hoite bakhori, please. You all know it. You all know it. Ani kok kisa khnadi kaham khe, you all know it. Election has been declared. By election ni bagwi already MCC, Model Code of Conduct ni already kono khaijak se. So, norok bachaya wngkha hwnkhe, norokni against o legal action najaknai. And written assurance o rikha hwnkhe chwng tabuk no bachanai, phiya ba amtwi ya hwnkhe chwng bachai thangya. Chwng state government ni against o tongnai tabuk, chwngno unless and until Kokborok no Roman script bai hinwi nai ghosona khairiya sak chwng against tongnai, tongnai, chwng 70 years nasikha, sir. Sir, chwng 170 years ni simi tabuk tabuk chongmanya. Ang kok khnadi. Norokni demands are rigid and valid. Very good. Norok please, please, khaija abono civil administration tong borokno ridi written. State highway no kisa tamo sidi. Yes, sir, chwng bachai manya. Chwng tei koibar nai? Norokno chwng 9:50. Sir, chwng 70 years nasikha. Chwng 70 years nasikha. Chwng 70 years nasikha. Please try to understand. Norok kisa bujidi, already. 70 bosor, aphuru je demand khaiya, thwiwi se thangkha. Haiphano chwng tabukbo demand khai tongo, chwng 70 years lasingwi bo tangwi manya. Hwnkhe tabukhe 15 minutes ni bisingo chwng tamo tangwi chwng waisa ma thangsi, ini kha amo chwng gosiya, nwng gosiya da? Proof khaina ba? Sir, omo first time diba je chwng omo case khaya, je chwng government ni bwskango chwng khaya, chwng Roman script Nai, Kokborok bai Roman script bai naio, aboni bagwi chwng movement no, tini TSF movement ongkhorkha, aboni bagwi chwng tini o jaga road block khaijak. O jaga road block khai? Omo hwnkha hinkhe Bikramganj ni Master Kami, Master Kami bo hinkhe jaga, Master Kami thaini Maharaja Bir Bikram Chowmuhani o. Bwswk jora kasulai norok? Chwng 6ta ni time mani phiya chwng jora bai kasulai mani chwng 8:30 rok ni simi chwng kasulai mani. Tabuk jora kunno sabaio? Borok chwngno sao je lamani bachai thangdi hinwi. Chwng saka chwngno written assurance rwdi chwng bachanai. Borok 15 minutes rwo do. Chwngno 70 years naisingkha. Borok chwngno 15 minutes bai da bachai thangdi hinwi mankha na. Chwng thangya. Chwng tangwi thangnai ba. Hamya dara. Borok chwngno written assurance rwkha, government ni appeal rwkha, borok chwng memorandum joma rwdi hinwi. Chwng tabuk puila da memorandum joma rwkha, 70 years khai tongkha, memorandum aswk kom se tong, uri baksa khai tongkha, kintu chwng manya. Hwnkhe chwng tei sal bwswk kom se tongsinai ba. Chwng aboni bagwi chwng tini state government ni against o chwng o jaga lama kasukha, chini Roman script no. Borok tangwi rimani borok rimaya, chwng student le borok tangwi rinai, borok khe borok ni, borok chwngno legal action nanai hino. Bumani je borok amo illegal thangbai chwng sida borok baksa yak manai. Kaichung phano norokno je police rok romnani twlangna naimani abo khe norok bo bwswk jora? Borok chwngno, borok bongni duty khainai, jehetu borok state government employee, borok state government ni wngwi chwngno khainai, haphano chwng bathakya, chwng bathai manya, chwng chini manthai nango, chwng chini rights belai chini kokno, chini kokno chwng je state government je language ni bagwi committee khai rwkha, borok sao. Bangla bai question wngwi bo, English bai bo answer rwi mano. Bangla bai question wngwi ang poriwi si manya hwnkhe ang porinani se difficulty wngwi tong hwnkhe ang bono bahai khe Ingraji bai sinai, ang bahai khe Roman script bai sinai, si manya bwle amo. Tini amo chwng gosiya. Tini koita jora oro road block hai khe lahar khawi tongnai? Tini 6ta jora, 6 to 6, 12 hours ni chwng movement khaimani, phungni 6ta ni simi saini 6ta jora. Omo hwnkhe জবরদস্তি করেছে আন্দোলন। আমি জবরদস্তি बोलने के, जैसे कि उन लोगों ने हम लोग को टाइम दिया कि 15 मिनट के अंदर तुम लोग हट जाओ, लेकिन हम लोग हटेंगे नहीं। खाली 15 मिनट ही हम लोग को टाइम दिया, लेकिन हम लोग तो 70 years से we are waiting कि, like, we want Roman script for Kokborok, but in the state government अभी तक कुछ भी नहीं किया। We have been appealing for memorandum कि हम लोगों का रोमन स्क्रिप्ट को, कोकबोरोक को रोमन स्क्रिप्ट में लिखना है, लेकिन ये स्टेट गवर्नमेंट ये मान नहीं रहा। तो फिर स्टेट गवर्नमेंट जो डिसीजन लिया कि बंगाली में क्वेश्चन होगा, you can write in English और बंगाली। बंगाली में क्या लिखने के लिए प्रॉब्लम होता है आपको? और बंगाली में बहुत, बहुत, like, we have many problem, जैसे कि हम लोग जो W होता है ना, वो W तो बंगाली में नहीं होता है। तो जैसे कि हम लोग पानी को तुई बोलते हैं, अगर हम लोग उसको बंगाली या फिर देवनागरी में लिखना है, तो वो तुई हो जाता है। तो ऑब्वियसली ये by the time ये तुई को हम लोग तुई ही बोलेंगे, तो फिर it's a problem for us। तो इसीलिए हम लोग बंगाली स्क्रिप्ट को कोकबोरोक में हम लोग, we can't agree to that। English में लेना चाहती है? हाँ, हाँ, Roman script. इसलिए आपका ये आंदोलन है? हाँ, हाँ, ये आंदोलन है। कितने देर रहेगा? कितने देर रहेगा आज? हम लोग 6 PM तक रहेंगे। 6 PM तक अगर रहेंगे, अगर वो लोग नहीं मानेंगे, अगर वो लोग हम लोग को रिटन लिखित देंगे, तो फिर हम अभी भी रिटन लिख के देना पड़ेगा। तो फिर हम लोग अभी हट जाएंगे। और लेकिन वो लोग लिखना पड़ेगा, हम लोग को रिटन, हम लोग को एश्योरेंस देना पड़ेगा, तभी ना हम लोग, यही तो हम लोग यहाँ में तो सब दे दे, we have something, इसीलिए हम लोग यहाँ हैं। ককবরক ভাষাকে নিয়ে রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। We want Roman script. We want Roman script. TSA long live! Long live, long live! TSA long live! Long live! TSA নিয়ে খেলা! TSA! TSA long live! Long live, long live! TSA long live! Long live, long live! Chini manthai no sana bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Chini manthai no sana bagwi chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! TSA long live! Long live, long live! TSA long live! Long live, long live, long live! Borok Dopha long live! Long live, long live! Borok Dopha long live! Long live, long live! চলবে না, চলবে না। চলবে না, চলবে না। চলবে না, চলবে না। রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। TSA! Long live! TSA! Long live! TSA ni hojlai! TSA ni hojlai! TSA ni hojlai! Chini manthai marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Chwng nango Roman script! Roman script, Roman script! Chwng pheno Roman script! Roman script, Roman script! TSA long live! Long live, long live! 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 Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! TSA long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Borok Dopha long live! Long live, long live! Borok Dopha long live! Long live, long live! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! TSF! Long live! Borok Dopha! Long live! TSF! আপনি কি আমাকে দিবেন না কেন? আপনি বাংলা ভাষা বাংলাতে আপনি লিখতে পারবেন না। আমরা রোমান স্ক্রিপ্ট, আমরা ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে আমরা লিখবো। Who are you? Even মানিক সাহাজিকে আমি বলতে চাই, you are the Chief Minister of Tripura. আমাদের, আপনি দেখছেন তো, আমাদের যে ইউপিএসসি এবং আইপিএস এবং আইএএস যে ক্যাডারগুলো কেন বার হচ্ছে না? হ্যাঁ, অনেকে মেধাবী স্টুডেন্ট ছিল আমাদের এখানে, কিন্তু রিজিওনাল ল্যাঙ্গুয়েজ যখন আমাদের ইউপিএসসি এক্সাম যখন বসতে যায়, তিপ্রাসাদের কিন্তু একটু প্রবলেম আছে। ম্যাক্সিমাম তিপ্রাসা এখন ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে, শিলংয়ে গিয়ে, কেউ গুয়াহাটি গিয়ে পড়াশোনা করে। ওরা যদি বাংলা ভাষা ওরা লিখতে জানে না, ওরা তো ইংলিশ মিডিয়াম পড়ছে। ইউপিএসসি তে আমরা যখন এক্সাম দিতে যাই, তখন কিন্তু ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজে, রোমান স্ক্রিপ্টে কিন্তু আমরা বাংলাতে লিখতে লাগে। আজকের এই আন্দোলন কতটা পর্যন্ত চলবে? আন্দোলন তো TSF student organisation, আমরা just moral support করতে আছি এজ এ তিপ্রাসা হিসাবে। ওরা তো 12 ঘন্টা স্ট্রাইক বলছে, 12 ঘন্টা strike। বিশ্রামগঞ্জের কোন জায়গাতে এটা? আপনার মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য স্ট্যাচুর সামনে। বিশ্রামগঞ্জে আর কোন জায়গাতে হচ্ছে? হচ্ছে দেওয়ান বাজার শুনছি এখন আমি, I am not confirm. You can ask the TSF organizing secretary. Thank you very much. 70 years naisingkha. Haphano se chwng maya. Hingke chwng 15 minutes bai chwng tangwi bachanai ba, bachai maya. আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট জয়, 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 জয়। ত্রিপুরা government go, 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 go। মানিক সাহা হায়, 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 হায়। Roman script bai swinani amo government thani appeal wngnai, norok ba khainai sahor kanta simi chwng o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? Nai, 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 chini manthai marwna. Nai, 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 choba cholina. Nai, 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 Kokborok bhashaকে নিয়ে রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Kokborok bhashaকে নিয়ে রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Sir, we can't move from here. We want Roman script for Kokborok. That's it. Yes, sir. Yes, sir. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No. Attention, dear students. We understand your demand. Justify your demand and convey the message to the government. So, my Please, oro. Oro road block khaimani hino, omo kaisa complaint chini thanai no naigwi so. Please try to understand. Puro student, please try to understand. Norok national highway, state highway no block khaima bai norokni dabi hai khe dei ba. Oro emergency ni onek jon borok tongo thangnai. Borok borok sama nainai. Officer tongo, DCM tongo, additional SDM tongo, borokno nwng rimano. You can talk to them physically, face to face. You can place your memorandum, please. We are offering our memorandum to the state government. You can talk to them physically. Norokni place, norokni demand no place khai mano. In written. Sama tarmai. Tamoni hinkhe state highway, national highway oro kasui maya. Oro onek jon tongo je nini emergency purpose ni bagwi o lama no use khlaio. Sir, sir, chwng ambulance no kasuya. Chwng ambulance no kasuya. Nogo ambulance sogwiya. no bujina naigadi, norokni dabi no norok raise khaina bagwi no already oro administration ni officers tongo. You can place your memorandum here, please. Amo Bangla bai question khainai, nwng bai nwng nwng English bai answer khaimano, nwng Bangla bai answer khaimano. Siya question hingka Bangla bai tongnai, amo jani ni amo bai amo bo sunaya, amo bo sunaya. No, no, norok bo sini hwnwi saya. Norokni je dabi no, norokni demand no, you can place. Belai kheno hambai, tei ang khe amra Bisramganj Asapara tongmani TSF ebong আমাদের Tiprasa Moral Support-এ আমরা আজকে রোমান স্ক্রিপ্টটা নিয়ে আমরা এখানে, দাবিটা নিয়ে আমরা এখানে একটা গ্যাদারিং করছি, 12 ঘন্টা strike. So we just come to moral support as a Tipra Motha. We are not solely support, we are moral support. This is organized by the TSF, Tipra Student Federation. আমাদের যে রোমান স্ক্রিপ্ট, মানে ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য আমরা যে দাবিগুলা আজকের থেকে না, প্রায় 50-60 বছর আগে আমরা দাবি ছিল, কিন্তু এটা গভর্নমেন্ট, অনেকটি গভর্নমেন্ট এসে গেছে এবং গভর্নমেন্ট আসে এবং যায়, কিন্তু কোনো গভর্নমেন্ট আমাদের দাবিটা, আমাদের সেই রোমান স্ক্রিপ্টে যে আমাদের ভাষাটা লেখার, এটা কিন্তু আমাদেরকে দেওয়া হয়নি সেই অধিকারটা। এটা টোটালি, এটা ফুললি আমরা এই গণতান্ত্রিক আন্দোলন। This is not going on any violence, কোনো ভায়োলেন্স নাই। এটা হচ্ছে আমাদের দাবি, আমাদের অধিকার। গণতন্ত্র দেশে, যে ডেমোক্রেটিক বা ডেমোক্রেসি কান্ট্রিতে এটা আমাদের অধিকার, তিপ্রাসাদের অধিকার। আমাদের যে ভাষা করে কোন স্ক্রিপ্ট দিয়ে লিখবে, এটা কেউ বলতে পারবে না। Even Manik Saha, even এই নরেন্দ্র মোদী, no one can say which script we will write our language. কেউ বলতে পারবে না। আমাদের যে ভাষাগুলা লিখতে গেলে খুব সহজে আমরা লিখতে পারি, এটা হচ্ছে আমাদের Roman script. So we demand the Roman script. ইতিমধ্যে অতি সত্বর মানে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের যে গভর্নমেন্ট, আইপিএফটি এবং বিজেপি গভর্নমেন্টকে আমি দৃষ্টিভঙ্গি করে বলছি, আপনারা ইমিডিয়েটলি আমাদের যে ভাষাটা লেখার জন্য রোমান স্ক্রিপ্টটা চালু করুক, তার জন্য আজকে আমাদের সেই স্ট্রাইক। bai swinani amo government thani appeal wngnai, norok ba khainai sahor kanta simi chwng o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট জয়, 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 জয়। ত্রিপুরা government go, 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 go। মানিক সাহা হায়, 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 হায়। Norokni jora administration level tongo, civil administration officers tongo, you can place your demand out there. Abo norok tabuk o highway ni hoite bachadi, please. You all know it. You all know it. Ani kok kisa khnadi kaham khe, you all know it. Election has been declared. By election ni bagwi already MCC, Model Code of Conduct ni already kono khaijak se. So, norok bachaya wngkha hwnkhe, norokni against o legal action najaknai. And written assurance rikha hwnkhe chwng tabukno bachanai, phiya ba amtwi hwnkhe chwng bachai thangya. Chwng state government ni against o tongnai tabuk, chwngno unless and until Kokborokno Roman script bai rinai ghushona khai riya sak chwng against tongnai, chwng 70 years naisingkha, sir. Sir, chini demand 70 years ni simi tabuk totally solmanya. Ang kok khnadi. Norokni demand are rigid and valid. Very good. Norok please, please, khaidi abono civil administration tong borokno ridi written. State highway no kisa sabok sidi. Yes, sir, chwng bachai manya. Chwng tei koibar nai? Norokno chwng time 9:50. Sir, chwng 70 years naisingkha. Chwng 70 years naisingkha. Chwng 70 years naisingkha. Please try to understand. Norok kisa bujidi, already. Sir, omo first time diba je chwng omo case khaya je chwng government ni bwskango chwng khaya chwng Roman script. Nai, Kokborokno Roman script bai naio, aboni bagwi chwng movement no tini TSF movement ongkhorkha, aboni bagwi chwng tini o jaga road block khaijak. Bo jaga road block khai? Omo hwnkha hinkhe Bikramganj ni Master Kami, Master Kami bo hinkhe jaga, Master Kami thaini Maharaja Bir Bikram Chowmuhani o. Bwswk jora kasulai norok? Chwng 6ta ni time mani phiya chwng jora bai kasulai mani chwng 8:30 rok ni simi chwng kasulai mani. Tabuk jora kono sabaikha? Borok chwngno sao je lamani bachai thangdi hinwi. Chwng saka chwngno written assurance ridi chwng bachanai. Borok 15 minutes rwi do. Chwngno 70 years naisingkha. Borok khe chwngno 15 minutes bai da bachai thangdi hinwi mankha na. Chwng borok chwng thangya. Chwng tangwi thangnai ba. Hamya dada. Borok chwngno written assurance rwkha. Government ni appeal rwkha. Borok chwng memorandum joma rwdi hinwi. Chwng tabuk puila da memorandum joma rwkha. 70 years kai tongkha memorandum aswk kom se kom wngnai. Puri ba sakni tongkha na kintu chwng manya. Hwnkhe chwng tei sal bwswk kom se tong sinai ba. Chwng aboni bagwi chwng tini state government ni against o chwng o jaga lama kasoka chini Roman script. Borok tangwi rimani borok rimaya chwng sini bwle borok tangwi rinai. Borok khe borok ni borok chwngno legal action nanai no. Bumani khe borok amo illegal thangbai chwng sini abo yak manai. Kaisa norokno je police rok romnani twlangna naimani abo khe norok bo bwswk jora. Borok chwngno borok bohai duty khainai, jehetu borok state government employee, borok state government ni wngwi chwngno khainai no, haphano chwng bachaiya, chwng bachai manya, chwng chini manthai nango, chwng chini rights bai chini kokno, chini kokno chwng je state government je language ni bagwi committee khai rwkha, borok sao. Bangla bai question wngwi bo, nwng English bai bo answer rwi mano. Bangla bai question wngwi nai, ang poriwi si manya hwnkhe, ang porinani se difficulty wngwi tong hwnkhe, ang bono bahai khe Ingraji bai swinai, ang bahai khe Roman script bai swinai, swi manya bwle amo. Amo chwng bo siya. Tini koita jora oro road block hai khe lahar khawi tongnai? Chini 6ta jora, 6 to 6, 12 hours ni chwng movement khaimani, chwngni 6ta ni simi, saini 6ta jora. Omo hwnkhe, জবরদস্তি बोलने के, जैसे कि उन लोगों ने हम लोग को टाइम देके 15 मिनट के अंदर तुम लोग हट जाओ, लेकिन हम लोग हटेंगे नहीं। खाली 15 मिनट ही हम लोग को टाइम दिया, लेकिन हम लोग तो 70 years से we are waiting कि, like, we want Roman script for Kokborok, but in the state government अभी तक कुछ भी नहीं किया। We have been appealing for memorandum कि हम लोगों का रोमन स्क्रिप्ट को, कोकबोरोक को रोमन स्क्रिप्ट में लिखना है, लेकिन ये स्टेट गवर्नमेंट ये मान नहीं रहा। तो फिर स्टेट गवर्नमेंट जो डिसीजन लिया कि बंगाली में क्वेश्चन होगा, you can write in English और बंगाली। बंगाली में क्या लिखने में लिए प्रॉब्लम होता है आपको? और बंगाली में बहुत, बहुत, like, we have many problem। जैसे कि हम लोग जो W होता है ना, वो W तो बंगाली में नहीं होता है। तो जैसे कि हम लोग पानी को तुई बोलते हैं, अगर हम लोग उसको बंगाली या फिर देवनागरी में लिखना है, तो वो तुई हो जाता है। तो ऑब्वियसली ये by the time ये तुई को हम लोग तुई ही बोलेंगे, तो फिर it's a problem for us। तो इसीलिए हम लोग बंगाली स्क्रिप्ट को कोकबोरोक में हम लोग, we can't agree to that। English में लेना चाहती हैं? हाँ, हाँ, रोमन स्क्रिप्ट। इसलिए आपका ये आंदोलन है? हाँ, हाँ, ये आंदोलन है। कितने देर रहेगा? कितने देर रहेगा आज? हम लोग 6 PM तक रहेंगे। 6 PM तक अगर रहेंगे, अगर वो लोग नहीं मानेंगे, अगर वो लोग हम लोग को रिटन लिखित देंगे, तो फिर हम अभी भी रिटन लिख के देना पड़ेगा। तो फिर हम लोग अभी हट जाएंगे। और लेकिन वो लोग लिखना पड़ेगा, हम लोग को रिटन, हम लोग को एश्योरेंस देना पड़ेगा, तभी ना हम लोग, यही तो हम लोग यहाँ में तो सब देते हैं। We have something, इसीलिए हम लोग यहाँ हैं। Mwkhang Khowai Chomoni o oro kwbangma Tiprasa siklarok Kokborok kokno Roman script bai swinani sanmung twi tini oro borok kuthum laijak. Oro nok nukwi mankha mangpili o swrai swrai khlaiwi. Kokborok kokno script bai. Wngkha. Lamsogo Mwkhwtwng TV naitongnai khapangni mar kinso ang norok logi tongo Hamid, tabuk ang thik Hejamara Khowai Chomoni o oro kwbangma Tiprasa siklarok Kokborok kokthaino Roman script bai siniya sanmung twi oro kuthum laijak. Abo hai khlaiwi no hasteni kwrwng kwrwng jagao no TSF bai ringjak 12 hour je strike no maniwi no tini oro bo Hejamara amchaini yang simna je achukthai bisingo kwlainai kwbangma amchaini siklarok oro kuthum laijak. Kokborok kokno Roman script bai siniya sanmung twi norok nugwi tongkhana bisi kolokmani yagulo iko TSF ni je sanmung tongmani almost 50 years hai wng tongkha, tabuk phano se je TSF ni sanmungno twi hanang pinang khlaijagwi tongo. Aboni bagwi tini belai kheno hasteni lukurok kha khamjak TSF ni logi logi abo TSF ni simi buya abo hasteni kwbangma Tiprasa eba Roman script no hamjaknai rokni bagwi belai kheno dukhu nangmani kok. Aboni bagwi tini hasteni kwbangma lukurokno abono kha nangjagwi tinini o bondh no jotono mani laikha, para amchairokbo chwng nugwi mankha, kwbangma dugan bazar bebakno muthupjak. Abo hai khlaiwi no tini oro Hejamara Khowai Chomoni o oro Tiprasa siklarok Kokborok kokthaino Roman script bai siniya sanmung twi oro kuthum laijak. Chwng saimano Kokborok abo Tiprasarokni bagwi, Tiprasarokni mani kok. Aboni bagwi o Roman script bai swikha khe chini kok belai kheno switai. Aboni bagwino Tiprasa kwbangma lukurokno hamjago abono. Haini bagwino TSF ni bisingtwi tini 12 ghonta bondh saklaijak kha. Hingke chwng oro norok nugwi mankha na oro tyre rok soklaiwi bol rwlwi lama kasulaimani kwbangma Tiprasa siklarok. Oro kunu TSF simi buya kwbangma kami amchai tongnai Tiprasa siklarok borok oro kuthum laijak. Obo TSF ni choba simi buya abo haino kwbangma hasteni iko sikrwngrok tei giyan gwnangrok borok salai tonglaio. Borok nok nugwi mankha mangpili belai kheno oro dolma dolsa khaiwi borok kuthum laijak. Norok naitongwi Mwkhwtwng TV ni choyawi chwng norok chai tongnai bong khukni kokno chwng khwna rwna bagwi. Tei oro nukma khana police ni SDPO rok sopaijak, borok bo bongni je samungno borok khlainani bagwi. Hingke chwng teibo chai tongnai oro kwbangma hasteni lukurok de omo hai khe kastomani obo thik tabuk Hejamara ni je Khowai Chomoni yang Aguli ni simi Khowai thangmani je o Chomoni o tabuk kuthum laijak kwbangma Tiprasa siklarok o tinini je 12 ghonta bondh no maniwi eba palon khlaiwi. Hingke chwng yang nugwi mankha kwbangma oro siklarok tyre sokmani obo hai khlai borokni phan phunugwi tongo. Tamni hinkhe obo Tiprasarokni belai khe nangkukmani tinini sal. Tamni hinkhe obo hai khlai mama Tiprasarok kwbangma jagao kwbangma sanmungo thwngjagwi tongo eba seklaijagwi tongo, saknaiya khaijak tongo. Hingkhe o Kokborok kokthaino Roman script bai swina hinwi sanmungno bo obo bisi 50 years wng tongkha, 50 bosor hai wng tongkha o sanmungno twi. Tabuk phano abo rwjakya kho. Tamni bagwi rwjakya? Abo kwbangma swngmung achaio haphangni thani o. Aboni bagwi o sanmungno manya wngwi o sanmungno twiwi kha dujagwi, kha khamjagwi TSF rok 12 ghonta bondh dagukmani press meet khaimani bisingtwi. Hingkhe norok tini oro nugwi mankha na, a bondh no maniwi no, hamjagwi no, eba ano kha phurjagwi no oro kwbangma siklarok oro kuthum laijak, norok nugwi mankha na mangpili bisingtwi, mangpili bisingtwi srai srai. Chwng oro chai tongnai tinini oro TISF ni Vice President Pintu. Hingke chwng oro chai tongnai oro chini oko okra tongo. Hingke tini tamoni bagwi norok omo hai khe tini aswk oro kuthum lai tongo na sagra. Khub durbhagyojonok, chwng tini oro hai khe road block ma khaimani. Nai nai di chini je TSF 1967 ni simi je achai phaimani. Aphuru simi chini main demand je Kokborok Roman script ma khlainai hinwi. Kintu bigoto chwng naite, naite, naite abo sorkar bai, Tripura government bai thwngjakte, thwngjakte aswk bosor wngwi tongkha. Tabukbo chwng Roman script no maya kho. O maya chwng tai sal bwswk naisingwi tongnai. Aboni bagwi jeswk maya sak o choba hai khe choli thangnai, nakhe chwng thwi rwnai, nakhe chwng langma rwnai. Je oro tini kwbangma sikla nukjak tongmani, obo khali TSF ni simi da, nakhe alada bodol ni borok tong? Obo student life o ang bo kaisa TSF, ex TSF no, haiphano ang tabuk ani personal samungni bagwi ani political jesa phano wngthung, ani background jesa phano wngthung, abo matter ya. Ex TSF bebak satro mane no TSF no wngko bango, aboni bagwi jotono oro protest ma nokhor laikha. Hingke tini hai salo haste gana kwrwng kwrwng jagao nugo, hingke tini oro se nugwi mankha Hejamara Chomoni o, hingke tini oro kwbangma lukurok manjak phaikha, hingke norokni samung hingke twi de Kokborok kok thaini Roman script sinani, hingke kwbangma tabukbo tongo Tiprasa neta, minister, MLA tongo, borok khe tangwi omo twi mungsa kok saya wngwi tong tini hai jorao? Abono chini durbhagyojonok, chwng emon borokno chwng choice ma khainai, jate chini jete main demand, abono borok assembly o wngthung, borok high level o phano wngthung, immediately obo hai issue rokno tisanani dorkar. Chwng vote simi ri hokhe paikha abo ya. Abo to kortoibo ri holaikha. Kintu borok public ni tamo je nangwi tong, future o chwng tamo nang, abo main issue borok ma bujinai. Hingke norok tini oro koita jora tongnai, sarikni bwswk jora, mane mo hai khe lama muthujagwi tongnai oro o? Chini o je tinini 28 August ni je road block phung 6ta ni simi sarik 6ta jora, 12 ghonta ni boddo tongo. 12 ghonta khlaijaknai. Hingke nwng bahai khe ma tong, omo hai khe kwbangma Tiprasa sikla rok oro kuthum laimani Kokborok kok thaino Roman script sinani samung twi belai kheno borok kha khamjak. Hingke nwng aboni twi nini bwkhao tamo hai uansuk? Obo hai khe chini sikla rok je saswi phaikha je o Roman script no twi aswk initiative bwkhao nalaikha. Ha, abo bobishoto chini success wngnai kintu chwng saiman tongkha. Obo hai khe chini je chini sikla rok, mane ang bekti bo. Obo hai khe nogo achugwi tongmaya chwng. Tamni bagwi o Roman script ani bagwi ya, ani future ni bagwi, generation ni bagwi se abo main important ka chwngno. Hambai. Hingke chwngno nugwi mankha na kwbangma sikla rok oro kwbangma tonglaimani bachalaijak, oro yang nugwi mankha na police rok bo borok oro tonglaijak kwbangma, hingke chwng tabuk chai tongnai chini TSF ni Vice President chini Dara Pintu bai. Hingke Dara tini je lama muthumano twi lukurok thani kiya kok kwchar. Kok khe mono kwcharna muchungo. Jephuru dophani apod bipod phaikhe TSF bachao agibo. Tamoni bagwi hinba TSF satro songgothon ni bagwi khaijakma se. Phiya achaiphuru simi no satro songgothon bagwi khai phano kwbangma rigina risai tai Kokborok ni bagwi demand khai phaikha. Jephuru achai aphuru simi khai phaio. Hwnkhe lukurokno mono koina muchungo. Dophani demand jephuru kaham hwnkhe dopha ni lukurok logi rina wngthu. Tamoni bagwi hinba thansa khe logi rikha hwnkhe se salno phano mesen man khnai diba. O nokha sakani athukri joto thansa wngkhai bwswk chwngsacha wngkha mo salni se phano chwng uinsok. Abo kokno sana muchungo tini chwng bwswk 50 bosor wngwi thangkha Kokborokno Roman script bai swi rinani. Hwnkhe phiya government no kagoj riwo, governor no kagoj riwo, kagoj ma ri phailaio, mungsa samung wngya. Kagoj ni kagoj, Tiprasani kagoj, dophani kagoj hwnkhe lai belai kumun hai se ani khilai tongjago. Hingke bisi 50 years wngwi tongkha, hingke TSF ni sanmung Kokborok Roman script bai sinai hinwi. Hingke abo tamoni bagwi riya wngjagwi tongkha na, abo tam borok kwchai tongkha na, tamo wngwi amo rijak wngkha na? Ani uansukma hwnkhe mo o jaga se chini ang kemni against ya, system ni against se. Tamoni bagwi hinba jodi oro rina khai mano, oro nini ani bui, ani hima omo kisani ya. Ani bagwi no jagya wng tongo. Jodi keboni hwnkhe ba chwng man thangkha omo bo dugono. Tamo hinba Roman script tamo bagwi nang, omo ang sai khna nang. Nangmani karon hwnkhe Roman script ba chwng sikha hwnkhe omo to world ni Roman script, world ni wngkha alphabet, omono bui jotono sinio. Jesa ba phano chini Kokborok phano swi tongkha hwnkhe chwng sio. Jemon Mizoram o, Mizoram ni kono bong bhasha tongo thik no, bongni script kwrwi, borok Roman script no use khaio. Hwnkhe bui jotono saimaya diba? Omoni bagwi chwng bo pori ma belai thangkha khaino, Roman script ba, bong bhasha ya phano. Moni bagwi job develop wngwi mano. Omoni bagwi chwng agini simi o demand khai tongmani. Kintu tabuk jora chwngno rijakya. Tini no salo omo hai khe muthupjak bothai bothaio tongna? Tini no salo Hatai Kotor, Bisramganj Dewan Bazar, ayang Bisramganj tinta jaga tongo. Sara Tripura no khaijak tongo, tai Monughat, tai chini Hejamara, tai yang Lephunga rogo bo khaijak tongo. Joto jaga khaijak tongo. Tamo khaijakno, khaina se nango chwng. Chini dophani demand ble mo. Ani ya, ang le bwswk tongna kwrwi. Chini next generation hamna nangnai. Chini next generation o kokno sawi thangna nangnai, o Kokborokno dagwi thangna nangnai. Moni bagwino chwng TSF achugwi tongliya. Tini jodi 12 ghonta o bono borok jodi khunju kanya hwnkhe, khunju kanwi chwngno samung khaiya hwnkhe, chwng next time hwnkhe day by day se chwng strike khainai. Omo hai khe chwng TSF wansuk tongo. Hwnkhe tabuk Roman script, Kokborok bagwi, Tiprasani bagwi, tamo bagwi aswk nangkukmani wngna kwlai? Nangkukma hwnkhe, tamo bagwi nangkuk hwnkhe, chwng je kono hwnkhe ABCD no hwnkhe chwng kwlai khe mano. Phiya Bangla no hwnkhe joto jaga o kwlai khe maya. Jemon computer type khaikhe rogo chwng lai thango. Kintu ABCD rok wngkha chwng kwlai khe mano. Amo world ni language, world ni alphabet, mon bagwi chwng mo kwlai wngo. Tai chini bwsap rok bo chwng Kokborok bai, Roman script bai swijak mankha khe, chwng por togo, suru swi tongo. Ta kubo kwlai wngo. Phiya tabuk kwbangma jotono Kokborok bai mang, Facebook, Twitter, media rogo jotono Roman script. Naliya nwng kebo phano Bangla okhor bai khe Kokborok no sinai kwrwi aswk. Aboni bagwi chwng nugo oro sijago. Chini social media rogo chwng nukhe saimano. Chwng bwswk kwlai, bwswk easy khe chwng siman. Omo naisigwino chwng kaham wngwi hinwi uansugo, TSF. Hingke je oro kwbangma tabuk sikla rok nukha, obo TSF ni simi da naki alada borok bo thok oro phaijak tongo, Tiprasa sikla rok? Oro je tabuk sikla tongnai to TSF ni simi ya, abo ang ma mani o, tamoni bagwi hinba, abo TSF simi hingka aswk bangla khamo, amo chini dophani borok, TSF ya, tini ni demand wngkha dophani demand simo, amo TSF ni demand ya do, haiphano TSF oro aswk kwrwi, tamokhe dophani borok rok mo jotono, nini ani je party khlainai hindi party ni je songothon ni bedek bupra rok, tai media ni borok rok bo tongo, support khai rwbaikha chwngno. Ang belai hambai ribo ribaiya media person rokno je chwngno support khai baikha, je hani lukurok je chwngno support khaikha, public reaction je kaham rikha, aboni bagwi ang chini public, chini je hayungni je bukung bara kok sanai, Kokborok kok sanai, borokno ang hambai ribo ribaiya TSF ni wngwi. Hingke tini oro kwbangma bodol eba kwbangma kami amchai tongnai Tiprasa sikla rok oro nangni TSF ni samungno hamjakgo oro phaima bagwi nini bwkha bahai khe aswk ma tong? Ang belai tongthokha tini, mo hai khe ang reaction kaham wngya kho, tabuk jora. Tamoni bagwi hingke o reaction tini belai kaham. Chwng tabuk agini jugo tongliya, tabuk wngkha modern jug. Omoni bagwi tabuk borokno aswk nogo nogo thangwi bujok nangya. Social media dekhino borok nugo, borok khasio. Cherai rok se saimano, cherai rok se school phaiyana bole kebo phano tabuk agi hingke dress chum phano kan sogwi jati wngo. Tabuk khe totally si bodo master rok buskul bodo ni se phano se cherai rok phaiya, moning cherai rok se phaiya hingke. Totally bodo wngwi thango naidi. Bwswk sijak. Omo hingke chwng teibo sina nango. Aboni bagwi ang koyo, hayungni lukurokno. Bwskango bo teibo chwng omo hai khe bonda wngmano. Aphuru bo chwngno logi rwna bagwi ang dophani borokrokno, lukurokno koina rwgo. Hingke tini je o lama muthupjak eba haste gwnangwi o phlaijak, abo bwswk jate successful wngwi hai ma tong? Ang kha khlaio success wngnai, tamoni bagwi hinba jaga jaga ono chwng success khai tongo. Chwng mo hai kheno success khaina sema, tamoni bagwi hinba chwng official time no chwng bisi naharjago. Chwng morning simi achukna tongphuru morning simi achukya. Chwng official time no chwng naharnani salaijak. Tini mo chwng executive body achuklai phano chwng mo hai khe salaijak. Tam sikang se bari hai khe romwi tlangjak khe ulo khe chwng maya wngwi thanai. Moni bagwino chwng omo hai khe official time o phaine chwng twrwk twrwk. Chini plan, chaita plan tongo, chwng saya tabuk media o. Chwng mo hai khe plan ma khaio, jemon chwng bwtwi khe chwng tini sapung success khaiman, omo nai chwng plan khaino chwng nokhorjak already. Nini sinimung? Ani sinimung khe Pintu Debbarma, Vice President, Central Executive Committee. Hambai dara. Hingke norok nugwi mankha na oro kwbangma horo mwchwngjak tyre sogwi belai kheno ang bo tunglok tunglok tongkha oro bachamani. Hingke obo hai kwbangma Tiprasa sikla rok oro Kokborok kokthaino Roman script bai hamjago hwnwi bongni sanmung obono Kokborok kokthaino Roman script jeskheno rwdi abo hai bongni sanmung. Norok nugwi tongna Mwkhang TV bisi chwng chini TSF ni Vice President chini dara Pintuni khuktwi chwng khwnai mankha tamoni bagwi Tiprasani bagwi Roman script nangkuk haini bagwi oro borok TSF ni phaisingtwi borok oro lama kuthum laijak je bongni sanmungno demand khaiwi. Hingke norok nugwi tongna Mwkhang TV bisi srai srai khai norok naitongdi Mwkhang TV. Norok nugwi tongo ayang o SDPO tamo saka, rosri saka, hingke tamo saka chwng tabuk saimaya kho, ayang o SDPO je tini oroni TSF ni o joma bai kok salai tonglaio. Hwnkhe norok nugwi tongna tabuk mwkhang kiching bisingtwi srai srai mangpili o, tabuk thik oro agulini simi Khowai thangmani Hejamara Khowai Chomoni o, oro kwbangma Tiprasa siklarok kuthum laijak Kokborok kokno Roman script bai sina sanmung twi. Phiya ba tinini sanmung omo TSF ni simi ya, obo hasteni joto Kokborok kokno sanai Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwino hasteni kwbangma lukurok, kwbangma okra chakrano khobwi chwrairokbo belai kha khamjagwi eba kha omono tini o sanmungno twi borok tong kha phurjagwi tini oro omo hai khlaiwi borok tini tamo wngkha simi borok bwskang agugwi tonglaikhe bwskango siya tamoni bagwi. Norok nugwi mankha na mwkhang TV ni bisingtwi srai srai mangpili o borok tang salai ayang thalaikha tabuk oro borok je oro borok kasui tonglaimani oro kwrwikha borok tabuk alada jaga o tang jani thalaikha siya chwng chaitongnai tamo bagwi borok omo haikhe jaga swlai nangkha. Chwng bwskango thangwi chaitongnai. Tabuk phiya ba oro kha hor jwlai jwlai tabuk tongwi tongo belai kheno, gana o thangkhe hop hop tabuk o kolamani jora o norok nugwi mankha na oro gari tyre sokchajak oro kwbangma police CRPF bo kuthum laijak tini o TSF ni je haste muthungjak tongmano borok bo oro palon khlaiwi ba abono nornani bagwi borok saichung laijak bongni je phan tongsak phiya ba Tiprasa siklarok kwbangma thaio no kwbangma jagao no omono chajagwi ba hamjagwi kwbangma school, college bebakno muthupjak tongkha tinini o salo. Tabukbo saimanya kho bwswk jora tei TSF ni sanmung successful wngno norok nugwi manai pai sarik jora, eko Mwkhang TV ni mangpili ni phaisingtwi. Main, TSF ni main mullo demand, ekdom kwcham demand. Hwnkhe norok nugwi tongna oro kwbangma police rok bo tongo, TSF eko CRPF tongo, Tripura police tongo, TSR tongo, joto miliwi borok oro phaijak. Hwnkhe tamo bagwi borok thai swlai laikha, mungsa siya, chwng chai tongnai tamo bagwi omo haikhe lama swlai laikha. Tamo khe chwng siya hari naikhe bwskango tamo wngkha. Camera man o koina bwskang khe agunani bagwi hari. Our language. Our language. Our language. We want. We want. Long live, long live. Long live, long live. TSF, long live! TSF, long live! TSF, long live! TSF, long live! No Roman script, no rest! No Roman script, no rest! No Roman script, no rest! Tiprasa! Ayuk lokthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Oi takhukrok bukhukrok chini loge phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Oi takhukrok bukhukrok chini loge phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Chini manthaino sanani bagwi kebono ta kiri de! Ta kiri de! Ta kiri de! Chwng kebono kiriya! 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 Chwng kebono kiriya! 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 Chwng nango Roman script! Roman script! Roman script! Chwng nango Roman script! Roman script! Roman script! Haste haphang chini Roman script no dakti dakti khe ma rwnai! Ma rwnai! Ma rwnai! Haste haphang chini Roman script no dakti dakti khe ma rwnai! Ma rwnai! Ma rwnai! Hai khe choba kotor cholinai! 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 Long live, long live, long live! Long live, long live, long live! Roman script, Roman script! Roman script, Roman script! Roman script, Roman script! Long live, long live! Long live, long live! TSA! Long live! TSA! Long live! TSA! Long live! We want Roman script! We want Roman script! We want Roman script! We want TSA ni orjala! TSA long live! Long live! Long live! TSA long live! Long live! Long live! Chwng sano Roman script! Roman script! Roman script! Chwng sano Roman script! Roman script! Roman script! Chwngno Roman script ya sak chwng choba khainai! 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 Chwngno Roman script ya sak chwng choba khlainai! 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 Chwngno Roman script ya sak chwng choba khlainai! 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 TSA long live! Long live! Long live! TSA long live! Long live! Long live! TSA ni orjala! Kokborok bhasha khe niye rajniti khlai cholbe na! Cholbe na! Cholbe na! We want Roman script! Roman script! Roman script! We want Roman script! Roman script! Roman script! TSA long live! Long live! Long live! TSA long live! Long live! TSA ni orjala! TSA! TSA long live! Long live! Long live! TSA long live! Long live! Long live! Chini manthai sana bagwi chwng kebono kiriya! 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 Chini manthai sana bagwi chwng kebono lachiya! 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 TSA long live! Long live! Long live! TSA long live! Long live! Long live! Long live! Borok dopha long live! Long live! Long live! Borok dopha long live! Long live! Long live! Chini manthai marwnai! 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 Hai khe choba cholinai! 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 Chwng nango Roman script! Roman script! Roman script! Chwng sano Roman script! Roman script! Roman script! TSA long live! Long live! Long live! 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 Roman script marwnai! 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 Hai khe choba cholinai! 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 Hai khe choba cholikha! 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 TSA long live! Long live! Long live! TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Roman script marwnai! Marwnai, marwnai! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Hai khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! TSF! Long live! Borok dopha! Long live! TSF! আপনি কি আমাকে দিবেন না কেন? আপনি বাংলা ভাষা বাংলাতে আপনি লিখতে পারবেন না। আমরা রোমান স্ক্রিপ্ট, আমরা ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে আমরা লিখবো। Who are you? Even মানিক সাহাজিকে আমি বলতে চাই, you are the Chief Minister of Tripura. আমাদের, আপনি দেখছেন তো, আমাদের যে ইউপিএসসি এবং আইপিএস এবং আইএএস যে ক্যাডারগুলো কেন বার হচ্ছে না? হ্যাঁ, অনেকে মেধাবী স্টুডেন্ট ছিল আমাদের এখানে, কিন্তু রিজিওনাল ল্যাঙ্গুয়েজ যখন আমাদের ইউপিএসসি এক্সাম যখন বসতে যায়, তিপ্রাসাদের কিন্তু একটু প্রবলেম আছে। ম্যাক্সিমাম তিপ্রাসা এখন ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে, শিলংয়ে গিয়ে, কেউ গুয়াহাটি গিয়ে পড়াশোনা করে। ওরা যদি বাংলা ভাষা ওরা লিখতে জানে না, ওরা তো ইংলিশ মিডিয়াম পড়ছে। ইউপিএসসি তে আমরা যখন এক্সাম দিতে যাই, তখন কিন্তু ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজে, রোমান স্ক্রিপ্টে কিন্তু আমরা বাংলাতে লেখতে লাগে। আজকের এই আন্দোলন কতটা পর্যন্ত চলবে? আন্দোলন তো TSF student organisation, আমরা just moral support করতে আছি এজ এ তিপ্রাসা হিসাবে। ওরা তো 12 ঘন্টা স্ট্রাইক বলছে, 12 ঘন্টা strike। বিশ্রামগঞ্জের কোন জায়গাতে এটা? এটা হচ্ছে আপনার মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য স্ট্যাচুর সামনে। বিশ্রামগঞ্জ আর কোন জায়গাতে তো হচ্ছে? হচ্ছে দেওয়ান বাজার শুনছি এখন আমি, I am not confirm. You can ask the TSF organizing secretary. Thank you very much. 70 years naisingkha. Haphano se chwng maya. Hingke chwng 15 minutes bai chwng tangwi bachanai ba, chwng bachai maya. আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট এই, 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 এই। ত্রিপুরা government go, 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 go। মানিক সাহা হায়, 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 হায়। Amo government thani appeal wngnai, norok ba khaiwi nai sahor kanta simi chwng o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? Nai, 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 chini manthai nai rwna. Nai, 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 nai. Nai, choba choli na. Nai, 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 nai. Kokborok bhashaকে নিয়ে রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Kokborok bhashaকে নিয়ে রাজনীতি খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Sir, we can't move from here. We want Roman script for Kokborok. That's it. Yes, sir. Yes, sir. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No. Attention, dear students. We understand your demand. While your demand will convey the message to the government. So, I Please, oro. Oro road block khaimani hino, omo kaisa complaint chini thanai no nai so. Please try to understand. Pura student, please try to understand. Norok National Highway, State Highway no block khaima bai norokni dabi hai khe de ba. Oro emergency ni onek jon borok tongo thangnai. Borok no teibo norok khe ma nainai. Officer tongo, DCM tongo, additional SDM tongo, borok no nwng rimano. You can talk to them physically, face to face. You can place your memorandum, please. We are offering our memorandum to the state government. The government You can talk to them physically. Norokni place, norokni demand no place khai mano. In written. Sama tarone, tamoni hinkhe state highway, national highway oro kasui maya. Oro onek jon tongo je nini emergency purpose ni bagwi o lama no use khlaio. Sir, sir, chwng ambulance no kasuya. Chwng ambulance no kasuya. Nogo ambulance sogwiya. Borokni dabi, borok. Na, kisa bujina naigadi, norokni dabi no norok press khaina bagwi no already oro administration ni officers tongo. You can place your memorandum here, please. Amo Bangla bai question khainai, nwng bilingual khe nwng English bai answer khaimano, nwng Bangla bai answer khaimano. Phiya question hinkhe Bangla bai tongnai, amo bono ni abo abo gosi maya, abo gosi maya. Norok gosi di hinwi saya. Norokni je dabi no, norokni demand no, you can place. Belai kheno hambai, tei ang khe amra Bisramganj Asapara Chomoni, TSF এবং আমাদের Tiprasa Moral Support-এ আমরা আজকে রোমান স্ক্রিপ্টটা নিয়ে আমরা এখানে, দাবিটা নিয়ে আমরা এখানে একটা গ্যাদারিং করছি, 12 ঘন্টা strike. So we just come to moral support as a Tipra Motha. We are not solely support, we are moral support. This is organized by the TSF, Tripura Student Federation. আমাদের যে রোমান স্ক্রিপ্ট, মানে ককবরককে রোমান স্ক্রিপ্টে লেখার জন্য আমরা যে দাবিগুলা আজকের থেকে না, প্রায় 50-60 বছর আগে আমরা দাবি ছিল, কিন্তু এটা গভর্নমেন্ট, অনেকটি গভর্নমেন্ট এসে গেছে এবং গভর্নমেন্ট আসে এবং যায়, কিন্তু কোনো গভর্নমেন্ট আমাদের দাবিটা, আমাদের সেই রোমান স্ক্রিপ্টে যে আমাদের ভাষাটা লেখার, সেটা কিন্তু আমাদেরকে দেওয়া হয়নি সেই অধিকারটা। এটা টোটালি, এটা ফুললি আমরা এই গণতান্ত্রিক আন্দোলন। This is not going on any violence, কোনো ভায়োলেন্স নাই। এটা হচ্ছে আমাদের দাবি, আমাদের অধিকার। গণতন্ত্র দেশে, যে ডেমোক্রেটিক বা ডেমোক্রেসি কান্ট্রিতে এটা আমাদের অধিকার, তিপ্রাসাদের অধিকার। আমাদের যে ভাষা কোন স্ক্রিপ্ট দিয়ে লিখবে, এটা কেউ বলতে পারবে না। Even Manik Saha, even এই নরেন্দ্র মোদী, no one can say which script we will write our language. কেউ বলতে পারবে না। আমাদের যে ভাষাগুলা লিখতে গেলে খুব সহজে আমরা লিখতে পারি, এটা হচ্ছে আমাদের Roman script. So we demand the Roman script. ইতিমধ্যে অতি সত্বর মানে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের যে গভর্নমেন্ট, আইপিএফটি এবং বিজেপি গভর্নমেন্টকে আমি এই দৃষ্টিভঙ্গি করে বলছি, আপনারা ইমিডিয়েটলি আমাদের যে ভাষাটা লেখার জন্য রোমান স্ক্রিপ্টটা চালু করুক, তার জন্য আজকে আমাদের সেই স্ট্রাইক। 70 years naisingkha. Haphano se chwng maya. Hingke chwng 15 minutes bai chwng tangwi bachanai ba, chwng bachai maya. Roman script bai swinani amo government thani appeal wngnai, norok ba khaiwi saha kanta simi chwng o jagani bachanai. Hai khe chwng bachaya. Norok bachanai da? আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। পুলিশ গুন্ডাদের নিয়ে আমাদের আন্দোলনকে দমন করা যাবে না, যাবে না, যাবে না। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট হায়, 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 হায়। ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট জয়, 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 জয়। ত্রিপুরা government go, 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 go। মানিক সাহা হায়, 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 হায়। Norok free jora administration level tongo, civil administration officers tongo, you can place your demand out there. Abo norok tabuk o highway ni hoite bachadi, please. Abo you all know. You all know it. Ani kok kisa khnadi kaham khe, you all know it. Election has been declared. By election ni bagwi already MCC, Model Code of Conduct ni already kono khaijak se. So, norok bachaya wngkha hwnkhe, norokni against o legal action najaknai. And written assurance o rikha hwnkhe chwng tabukno bachanai, phiya ba amtwi ang chwng bachai thangya. Chwng state government ni against o no tongnai tabuk, chwngno unless and until Kokborokno Roman script bai hinwi nai ghosona khairiya sak chwng against tongnai, norokni demand, norokni demand rigid, sir, valid. 170 years ni simi tabuk tabuk cholmanya. Ang kok khnadi. Norokni demands are rigid and valid. Very good. Norok please, please, khaidi abono civil administration tong borokno ridi written. National highway, state highway rok kisa tamo sidi. Yes, sir, chwng bachai manya. Chwng tei koibar nai? Norokno chwng 9:50. Sir, chwng 70 years naisingkha. Chwng 70 years naisingkha. Chwng 70 years naisingkha. Tai bothor sok bai khai. Tai bothor debra kono. Please try to understand. Norok kisa bujidi, already. Sir, chwng bujidi. Proof khaina ba. Sir, omo first time diba je chwng omo case khaya je chwng government ni bwskango chwng khaya chwng Roman script. Nai, Kokborok no Roman script bai naio, aboni bagwi chwng movement no tini TSF movement ongkhorkha, aboni bagwi chwng tini o jaga road block khaijak. O jaga road block khai? Omo hwnkha hinkhe Bikramganj ni Master Kami, Master Kami bo hinkhe jaga, Master Kami thaini Maharaja Bir Bikram Chowmuhani o. Bwswk jora kasulai norok? Chwng 6ta ni time mani phiya chwng jora bai kasulai mani chwng 8:30 rok ni simi chwng kasulai mani. Tabuk jora tei kono sabai ya? Borok chwngno sao je lamani bachai thangdi hinwi chwng saka chwngno written assurance rwdi chwng bachanai. Borok 15 minutes rw do, chwngno 70 years naisingkha. Borok khe chwngno 15 minutes bai da bachai thangdi hinwi mankha na. Chwng borok chwngno choklai he chwng thangya, chwng tangwi thangnai ba hamya dada. Borok chwngno written assurance rwkha, government ni appeal rwkha, borok chwng memorandum joma rwdi hinwi. Chwng tabuk puila da memorandum joma rwkha, 70 years khai tongkha, memorandum aswk kom se kom wngwi nai, puri ba khai tongkha na, kintu chwng manya. Hwnkhe chwng tei sal bwswk kom se tong sinai ba. Chwng aboni bagwi chwng tini state government ni against o chwng o jaga lama o chini Roman script no. Ini borok tangwi rimani borok rimaya, chwng sini bole borok tangwi rinai, borok khe borok ni, borok chwngno legal action nanai no. Bumani khe borok abo illegal thangbai chwng sini abo khe yak manai. Kaisa norokno je police rok romnani twlangna naimani abo khe norok bo bwswk jora? Borok chwngno, borok bongni duty khaino, jehetu borok state government employee, borok state government ni wngwi chwngno khaini no, haphano chwng bathakya, chwng bathai manya, chwng chini manthai nango, chwng chini rights bwlai chini kokno, chini kokno chwng je state government je language ni bagwi committee khai rwkha, borok sao. Bangla bai question wngwi bo, English bai bo answer rwi mano. Bangla bai question wngwi nai, ang poriwi se manya hwnkhe, ang porinani se difficulty wngwi tong hwnkhe, ang bono bahai khe Ingraji bai swinai, ang bahai khe Roman script bai swinai, swi manya bwle amo. Tini koita jora oro road block hai khe lahar khaina tongnai? Tini 6ta jora, 6 to 6, 12 hours ni chwng movement khaimani, phungni 6ta ni simi, saini 6ta jora. Omo hwnkhe জবরদস্তি করেছে আন্দোলন হাঁটা। জোর জবরদস্তি बोलने के, जैसे कि उन लोगों ने हम लोग को टाइम दिया कि 15 मिनट के अंदर तुम लोग हट जाओ, लेकिन हम लोग हटेंगे नहीं। खाली 15 मिनट ही हम लोग को टाइम दिया, लेकिन हम लोग तो 70 years से we are waiting कि, like, we want Roman script for Kokborok, but in the state government अभी तक कुछ भी नहीं किया। We have been appealing for memorandum कि हम लोगों का रोमन स्क्रिप्ट को, कोकबोरोक को रोमन स्क्रिप्ट में लिखना है, लेकिन ये स्टेट गवर्नमेंट ये मान नहीं रहा। तो फिर स्टेट गवर्नमेंट जो डिसीजन लिया कि बंगाली में क्वेश्चन होगा, you can write in English और बंगाली। बंगाली में क्या लिखने में लिए प्रॉब्लम होता है आपको? और बंगाली में बहुत, बहुत, like, we have many problem, जैसे कि हम लोग जो W होता है ना, वो W तो बंगाली में नहीं होता है। तो जैसे कि हम लोग पानी को तुई बोलते हैं, अगर हम लोग उसको बंगाली या फिर देवनागरी में लिखना है, तो वो तुई हो जाता है। तो ऑब्वियसली ये by the time ये तुई को हम लोग तुई ही बोलेंगे, तो फिर इतना problem for us. तो इसीलिए हम लोग बंगाली स्क्रिप्ट को कोकबोरोक में हम लोग, we can't agree to that. English में लेना चाहती है? हाँ, हाँ, रोमन स्क्रिप्ट। इसलिए आपका ये आंदोलन है? हाँ, हाँ, ये आंदोलन है। कितने देर रहेगा? कितने देर रहेगा आज? हम लोग 6 PM तक रहेंगे। 6 PM तक अगर रहेंगे, अगर वो लोग नहीं मानेंगे, अगर वो लोग हम लोग को रिटन लिखित देंगे, तो फिर हम अभी भी रिटन लिख के देना पड़ेगा। तो फिर हम लोग अभी हट जाएंगे। और लेकिन वो लोग लिखना पड़ेगा, हम लोग को रिटन, हम लोग को एश्योरेंस देना पड़ेगा, तभी ना हम लोग, यही तो हम लोग यहाँ में तो जब देते, we have something, इसीलिए हम लोग यहाँ हैं।